so pang'ono. So my issues amene andibwesa panopa alipo my issues 4. Issue yamba shadow cabinet imene yatuluka ku parliament. Secondly is msonkhano umene unachitika kwa Malembo kumeneko a director of youth ababa malondera adayankhulapo ndithu zinthu zosiyanasiyana and chimene ndagwirapo ine kwambiri ndamene amasokoneza Chakwera komanso akunena kuti panopa Chakwera zinthu zina zayamba kukonzeka and he said kuti anthu osamene anazungulira Chakwera nthawi amene akhali 5 years yonse ali maudindo panopa ndamene anathawathawa Chakwera osanabisala sakuoneka. So another issue ndiyonena kuti abusa ena ankoma sinodate kunali maliro kumene kwa Chakwera anapita ndanayankhula zonena zoti akuti chiyembekezo cha Malawi 2030 nda Chakwera ena walipera. Lastly ndinaona a video that was circulating pa social media imene akuti akomiti ya kuzomba imene district ya Zombe atakhala basa anakambirana kuti iwo apanga endorse Chakwera ngati torch barrier wa MCP 2030. Ndiyamba kukamba issue iyi because ndimene ndikuona ngati ndaying'ono kwambiri. To me ndi chinthu chochititsa manyazi kuti out of all the districts in Malawi azomba mungayime ndikunena kuti mwapanga endorse Chakwera. When you failed ngati district kutithandiza kubweretsa mavoti kwa Chakwera, how many votes did you bring kwa Chakwera pa mavota 2025? And how many people registered in Zomba? So you failed ngati pa district level kuti bwesera mavoti kwa president Chakwera kuti awinire zisankho. Ndelero inuyo mukanena kuti you are the first people to endorse Chakwera ngati torch barrier wa 2030. The time you were supposed to show us your strength was 2025 kuti bwesera mavoti. And I'm not even talking about the whole eastern region. Ndikukamba za Zomba because committee imene inaima ndikuyankhula ndi ya Zomba. You failed. Munakanika kutithandiza. So why should you be the first ones to come and endorse Chakwera? Akuluakulu teni pena tizikhala ndi manyazi tikamabwera pagulu ndikumayankhula zinthu. Zina tizingozisiya ndikumangoyang'ana kuti ni mmene ife tinapangira Zomba palibe chomwe tinachita kuthandizira Chakwera. Nde tikakhalenso yambirira ife umene tikupanga endorse Chakwera. So nthawi zina zake tisamangoyankhula kuti tofuna kuti Chakwera atitamika, you have your own personal reasons zimene mukuyamikira Chakwera. Komano pachilungamo munakanika inuyo ngati azomba anokha kubwesa mavoti ku MCP. Out of 200 something votes amene anabwera kuzomba, how many did you give Chakwera? So it is very unfair for you guys to be coming and telling us that you have endorsed Chakwera. Secondly, issue ya shadow cabinet. Ngati kuti mwina ulendo uwu ngati chipani timangako chinthu chowaonetsako anthu kunjako kuti I think MCP yasinthadi kutengera ndi machitidwe ake azinthu. I think it has started rebranding itself, but by just looking at the shadow cabinet akuluakulu, there's nothing that MCP has changed. In fact, forget about winning the government because we are still living in a joke that we have lived for the past 5 years that we were in government. Cabinet yonena kuti yosabereka olochikoka kuti mwina kuti munthu ukhala ndi chidwi chonena kuti hingi cabinet yake itakhala iyi mwina adi zinthu dizikhoza kusintha. Ayi ndithu the same people omwe aja ndithu amene anasokoneza aja amene anathandizira kuononga aja, they are still in the same cabinet. Anthu amene anapangisa zono kuti tisawinenso aja anthu amene sanafune aja ali mu cabinet momwemo, ena ndi kuchita kuchoka pa deputy kupita no pa ufumu minister, the same people. And do you think anthu angatikhulupirira? Yeah, so that shadow cabinet, I'm telling you, it's rubbish, and there's nothing that has shown Gudi Ngarijibani Jacinta, nothing. And we need to work extra hard. Otherwise, we should forget about winning the elections. So, the way wish you are Abusa, ACCB. Zimene anayankhula umene wankoma synod. Ineyo chomwe ndimafuna ndipange commented. I don't want to comment much on this because I don't know kuti kodi zikuchokera kwa iwo abusawo imene zimene synod yagwirizana, of which I choose to disagree kuti it is not the synod that has discussed that. Aone maganizo a abusa ngati munthu
I think he has got his own personal reasons and his personal relationship in Ajagwera, which I'm also in Coma Synod member, but there is no way I can support and endorse Ajagwera. All over the Vuda. One thing about me, I don't pretend. If I don't like someone, I'll come on public, I'll tell people that I don't like him. And Ajagwera is one of them that I don't want him. And even if Adakazodi Awinangadi the presidential candidate, I would not vote for him. I would rather stay without voting or not voting for Ajagwera. Because why should I vote for someone? And you as in Coma Synod, Eddie? And many mukulembera about social media in Coma Synod yabanga endorse Ajagwera. Where did this Coma Synod sit down and discuss in the Wabanga endorse Ajagwera? Did you ask my members anu mibingo mukuti kodakula bulu ifete maganiza kuti direct bange endosa Ajagwera nde my members anu anagwirizana ndi bange endosa Ajagwera because ineyo I believe kuti if this is maganizo antu I don't think Ajagwera stands a chance yokuti Coma Synod my members and Coma Synod akozo bange endosa Ajagwera. I don't think so. What is it that he has done? And two, Abu Samena Mayankulas Mezizi, do you know that MCB has a constitution which it is supposed to be respected? And our constitution is dwelling kuna kuti president amaima matema awiri. Ndipo ngati kawa wino ka president wadzikwa mabatsidwa sompata opitirira on a third term. Koda Ajagwera analephera kuwina pa third term imene chipani chinapasa. Why do you still want him to win to contest ngati president of MCB in 2030? And I've been saying this, Koda Ajagwera sangaza win in 2030, we are wasting our time. And why should we endorse someone who cannot win elections? Someone who cannot take MCB to glory of winning elections. Why should we support that one? Lastly, ndimafuna ndigambe issue imene anayankhula Baba Malondera. Ineyo, I stand to challenge what Baba Malondera has said. Zone na kuti anthu azungulira Ajagwera ndamene anawasokoneza Ajagwera. It is not true. Because many anthu mukwadziwira Ajagwera aliyese ababa amene akumvera video akuonera video imene amene anagwira ntchito ndi Ajagwera aliyese atha kuvomerezana ndine kuti Ajagwera ni munthu mmodzi amene samva za munthu. So there is no way munthu angapite kukana miza Ajagwera ndi kuwapusisa Ajagwera kuwasokoneza Ajagwera. Ajagwera ndawasokoneza anthu. Ajagwera doesn't listen to anybody. And do you think munthu angasokoneza Ajagwera? In fact, ngati pa anthu amene mukuwasokoneza Ajagwera ndi anthu amene mukuwapanga support panopa ataluza amene mukuwapanga kuti awinebe. You are the people amene mukuwasokoneza Ajagwera. And those amene amukunota nasokoneza ali mboma, they are better off. Amene panopa kati muku amene mwapanga kapanopa kamene mukuti you are endorsing Ajagwera, you are siding Ajagwera kuti Ajagwera ndi amene atakhale president of MCB. You want to break the constitution because of your personal relationships ndi Ajagwera. And this is Malawi Congress Party. That will not stand. We are not going to watch Ajagwera come and destroy Malawi Congress Party, just coming to break the constitution. For what reason should we support him? What has he done at party level and at national level? He was given the national responsibility to govern this country. What did he do? He misused the opportunity on his own. He was ruling the government as if a Wanga internship. So do you think we can still support someone? I mean, 5 years you say, and they're saying, what has he done to show us good apozirabo? Why is he not standing up to challenge those the former head of state? Why is he failing to support issue? What has he said ever since Peter Mutharika won this government? Anabwerapo mkutuza ifezo neno takulu inendu kuona ngati former president apa mutere upangiro omwe aperekapo ndotani. And zomwe neno Ajagwera zasintha zinthu. Ajagwera is not a solution. And Ajagwera sangasinthe zinthu mdziko munomu. Azaononga, and he will be even worse than Menezi Wendera Banoba zinthu. Because he doesn't have the skills to run the country. So why should we have someone like him? Ndikumapitirira be kunkagamira kuti akhale ngati mtsogoleri wathu. No. He must step down and sit wafuna because he has failed. There is nothing to show us kuti Ajagwera anasinta. Palibe chimene chikuonesa. He hasn't. We hope you enjoyed what Naomi Andrews has shared here on Bakili Mluzi News TV. Be there next time as we bring another new program on political analysis.
Thank you for watching.